Kanta mo na. Pareho tayo? Pareha ko sa mo. Ako naman, ako naman. Naka-flash ka. Ba't naka-flash? Naka-play naman siguro. Naka-play. Sige. Ay, Lima, ginatamong kanya. Siyempre ah. Sige, sige. O, ikaw na, ikaw na. Ako muna. Puro pang ko talaga. O, Tina. O, Tina. Eh, condom. Condom. Ay, Sakto. ay tigdadalawa? Asan yung kulay ko? Maring, akin na yung kulay. Pareho. Ayan, ayan. Ayan. Gusto mo tong kulay na to? Pag sino ka taa? Okay, sige. Binuwa. Hey! Meron pa! Oy, Tina!